Hello loite ho, hiche channel hi nanga dinga masapen ahile like, subscribe neibolpeh ding kahin hetsah in ahi. Tunia ithusim sei ding u chu ahile Train to Busan zombie thusim ahi. A film kipat pat na chun mi khat in gari ahin tolna a lampi a sakhi atat khan, aman jong sakhi chu titante tin donlouvin akoiyin ache tan ahi. Chomkhat jouvin sakhi chu ahung kithoudoh kit in hitichun sakhi jong chu amit ha chu gamsa ha hilouvin aha chu achom beh in ahitan ahi. Scene ahung kikhel peipei jin Siku kiti pasal khat akimun, ama hi business lentah dinga officer khat ahi. Ama hi lhamasa chu ajinu toh kikhen bep lhon ahi. Hiti ahijeh chun achanu hi aphat changin avesui thei tapon ahi. Chujouvin in langa ahin dalhah nu achanu birthday ahin aman gift adeitah a ahin chohpeh chu apen ahile achanu chu anom tapon ajeh chu achanu hin anu bou chu amu nom jeh ahi. Hitichun achanun apa koma, kanu koma neipui jin tin apa jong anom tan ahi. Chujouvin chapangnu le apa chu Busan mun langa anu um jeh chun anu kimupi dingin train a ahung tou lhon tan ahi. Train sunga chun Seong-woo kiti le ajinu pregnant naovopnu Seung-ji jong akimun ahi. Amani tilou high school basketball team mi tamtah jong hiche Busan lang jon ding train a chun atouvin ahi. Alangkhat langa train tol ding pan mi avet lele kah chun hiche train kot kihon pet chun mi khat kichatah in ahung lhailut in akeng a chun ipi ham khat in apen anung aumin ahi. Chomkhat jouvin mi khat pen anung um ahung lhailut nu chu zombie ahung kisoh in train sunga handyman nu chu ahin pet in ahile ama jong chu chomkhat jouvin zombie ahung kisoh peipei in hitichun lai room sunga um ho chu apet in ahile abanban in zombie ahung kisoh uvin hiche virus chu train sunga chun athang jeng tan ahi. Train sunga tou ho chun zombie um hi ahin hetdoh phat na chun zombie umna lang room ho chu ahin dalha uvin amaho jong kihinsona thei ding tin ahung jam uvin zombie umlouna lang khat in kot akikha don uvin hitichun amaho jong kichatah le lungnom mo tah in train atou tauvin ahi. Chujouvin train sunga um TV chu aveuvin ahile zombie chu amaho umna train sung kal hilouvin leiset chung keh khat na hi hiche virus chu ana lang dan ahitai. Chomkhat jouvin atounau train chu station khat ahung lhungin hitichun amaho jong train umna a kona chu jamdoh ding tin city langa chun ahung uvin ahile train umna parking ho chu ahin kho kalkal u chun pam langa chun amaho gel tobang talouvin zombie tamtah chun ahin del tauvin hitichun mipi jouse chu train umna langin ahin thah jot kit tauvin ahi. Chujouvin train conductor pa chun milham ho koma chun Busan langa report kamu dungjuiyin zombie infection hi alhung naipoi. Hiti hijeh chun Busan langa cheu te tin aseitan ahi. Siku, Seong-woo kiti le Hong Yoon basketball player pa chun train ahin lap tapouvin hitichun train chu ahin del uvin anahna in train sung chu ahung gai tauvin ahi. Infection umlouna zombie in apeh khah louna lang milham ho umna langa chu ahin jot nauva hin zombie tamtah toh kidel uvin hitichun kihinsona thei ding tin amaho jong ahung jam tauvin ahi. Zombie in apeh khah louna ho umna lang chu ahung geigei u hin Seong-woo kiti CEO khat in tichun amaho thum chu kot akil den tan, amaho gel dan a hi amaho thum hi zombie chun apeh khah u ahitai ti hi ahi. Hiti hijeh chun anunga um ho jong chun CEO pa thusei chu atahsan uvin ahi. Kot ahonpeh mongmong lou phat na chun Seong-woo in aloi ho ding ahin khon phalin zombie hon aloi ho chu atoh khah louna dinga aman hitichun akidalpin ama jong zombie kisoh tan ahi. Alangkhat langa ho chun kot anahna in akihondoh uvin mun chom lang chu ajon tauvin ahi. Hichun mun chom lang geigei u chun CEO pa chun amaho loi chu mun chom khat a hiche virus chu achan khah u ahile kivendohna thei dingin tin room chom langa amaho chu aumsah tan ahi. Alangkhat langa train sunga chun lungnom mo tah a tou tehse khat akimun ama unu hi zombie in akisoh dan ahitai. Hiti jeh a chu lungnom mo tah a touvin a unu chu aven ahile ama jong alainat behseh jeh chun a unu ho umna lang chu kot aga hongin ahile amaho room a um sese chu hiche zombie chun apet in abon uva zombie akisoh tauvin ahi. Train sunga chun hiche chamber langa CEO pan ana koi ho le CEO pa tilou hiche train sunga chun ahingdoh um tapouvin, hiti hijeh chun amaho jong chu kichatah in gingkhen chan hiche train sunga chun aum uvin, amaho jong chu kichatah le lungna tah in hiche train sunga chun atou u akimun ahi. Chomkhat jouvin hiche train sunga tou ho chu ahung na uva, lampi ni kikhah in train station khat ahung gei phat na chun amaho jong hiche lai kona chun akum uvin, train dang ho len hiti chun achom chom in ache tauvin ahi. Chomkhat jouvin CEO pa chu ahung lhai in ahile, akisuhkhah phat chun train driver pa chun alungset in ahung kum lhan ahile, train driver pa chu CEO pa chun alungthim set jeh chun asot in ahile, train driver pa chu zombie in apet khah in athi tan ahi. Hiti chun CEO pa chung chu chomkhat ahing in, ahivangin zombie ho chun ahin attack in ama jong zombie akisoh tan ahi. Chomkhat jouvin CEO pa chu zombie ahung kisoh soh chun hiche lai muna hingdoh mi thum ho, Siku le achanu le Siang Won jinu chu ahi. Hiti chun CEO pa toh Siku chu akidalna hun a, Siku chu CEO pa chun apeh khah jeh chun ama jong zombie kisoh ding ahin ahitai. Hiti ahi het jeh chun Siang Won jinu le achanu chu train engine umna langa kot akil den in, hiti chun ama jong mun chom langa achedoh tan ahi. Siku chu zombie kisoh got chun phat chesa ho ahin geldoh in, achanu neo laiya nipam ho chu ahin geldoh in, ama jong lungnom mo tah in hiti chun achanu chu ageldoh in anui tan. Hiti chun akisoh soh chun ama jong train a kona akichom lha tan ahi. Phat chomkhat jouvin train chu Busan ahung lhung tan, hiche train a chun chapangnu Siku chanu le Shin Ji Young bou chu ahi tan ahi. Hiti chun amani jong gate khat amun, hiche gate langa chun ahung lut lhon tan ahi. Alangkhat a gate sung langa chun Assam Rifle hon check post ana bol uvin, hiti chun Siang Ji Young le Siku chanu chu ahung lut in, Assam Rifle ho jong chun hiti chun chapangnu le naovopnu chu kap ding ati le, Siku chanu chun la ahin sah phat chun Assam Rifle ho jong chun, hiche teni hi zombie in apeh khah lou lai, mi damsel ahi hon nai ti hi ahin he tauvin ahi. Siku chanu chapangnu la sah chu ama hin apa dinga iti la kasah ding ham tia ana kigel gel jing ahi. Hitia chu ama jong chun apa thi nia chu sahpeh ding tia hiche la chu ana sah ahi. Hiti chun thusim chu ahung kichai tan ahi. Hiche thusim hi na ngainom ahile like, subscribe, share and comment ana bol dingin loi le pai ho koma temna kahin nei e. Aban video teng kimuto kit tau hite, loite ho.